Inagirugin mga kasin nga ibasa dati napadayawan nga surat nga may kanbiya kita nga malem. Sagudahin nga rod ti surat ni Winnie Anapauluan. Updated. Dear Kasin. Sagbay man nga inak iburay di pakasarita kasinyong kablawang kaman itinaragsak nga aldaw mo di tanemer si studio kastameten kadigiti madama nga agbibuya nang runa kadigiti naayat nga sponsors. Naawis ti riknak nga mangiburay ti pakasarita ngamin jak amon ti aramidek iti asawak nga nagpigsa ti kinapilosopo na nagrigat nga makaawat ken permi nga nagtangken ti ulo na. Mangon kontrata ti asawak iti construction kasin. Ket tunggal makaawat iti kontrata wenno project nga medyo adayo dito lugar mi. Sala agawid dito balay no Sabado ti malem. Kumbaga mamindwalaeng nga makaiddak ti asawak. Adamat nakam ti kakaisuna wenno bugbugtong nga anak mi nga ni Kiara. Tanumanen sa ludsudin na kanyak. Mama, aping nga kanayon nga awan ni Papa dito'y balay. Ket naibagak mo't keng kaidin Kiara anak ko nga gapo iti trabaho ni Papa. Ket saan nga makaawid isuna nga inaldaw dito'y balay? Kahit nasawen, adayo man ti paggubraan ni Papa? Uwen anak ko, usto ti kunam. Gaputa masayangan mat ni Papa nga agawid-awid ti minalem. Agawid laeng dito'y maminsan ti makalawas. Na day off na ti Domingo. Api ngamin nga adayo ti paggubraan ni Papa, Mama. Awan ka diti mabiro ka na nga pagubraan diti asidiglaan. Tapno ko makanayon nga kalanglang tanga mga ni Papa. Tapno kanayon nga agawid diti balay. Tapno kanayon nga agdidin natin lata, Mama. Ay na. Kat awan mat nga rod ti mairanang nga project na dito yung anak ko. Ti pagsayaatan na saan nga mauawanan ti project ni Papa. Kan napintas ti sapul na para matlaing ti masakbayam. Sige Mama, ngem naragragsak medlaeng no. Adda ni Papa ka na yun? Kumusta nga ta ni Papan? Tsak manamukin ko na. Takanayon ko nga bilinan isuna. Nga tumawag latta no, at dagundaway na. Ta ibaga na mo't kumusta isunan no, anya tumapaspasamak kinkuhanan, tapno updated akmat kinkuhana. Angem awan nagtangken nga talaga't ulo na. At damat cellphone na. Kanayon mo't nga dalod na. Ang masulit laeng nga tumawag. Iruri na pala nga siya ti tumawag. Sana bale taawagak to ni Papa madamdama anak ko. Ay sige man Mama. Kaya't ko nga kumustahin nga ni Papa. Uray no saan ko nga makita isuna. Uray no saan nga makaawid dito balay. Uray makasaritak laeng iti telepono. Sige. Ilipas mo pa lang ti mangan. Tasakbay kanto nga mapan maturog. Tawagan tanto ni Papa. Sige Mama. Hello, Lakay. Ay na nakarigrigat ka nga tawagan. Apay, amo ka nga gigaman ta cellphone mo? Taapi nga ita ka lang sumumbat. Ay, amumat nga busy kami bakit? Ay, bagak ba't nga nagpabuhos tak? Kat nag-overtime di kiti obreros. Kat uray pa di mo lang maigaman mo ta cellphone mo. Sikat ti kontraktor, api ko pribilehiyong kumampat nga maigaman ti cellphone mo, ta uray no kasta nga madama trabaho, matawag anak no masumbatan man lain ti tawag ko king ka. Kasanor na emergency nga masapol nga kasarita ka. Apay mawag ka. Kat kumustahin ka mat Kat di mat mauray ti tawag mo. Kulak mat king ka, no dagundaway mo tawagan nak, ibagam no kumusta ka, no anya ti update king ka, tapno updated dak.
Kadagdamdamang ni Kiara, no, kumusta kan? Aw mo't may bagak, tadi ka mo tumawag. Ket tawagan naklatano ko na. Tawagan ka, angin, nagrigat ka nga sumungbat. Kakanasawan bisyak no ka bakit? Kanayon ka labisin. No, busy ka, no, saan ka matawagan? Si ka kumamatagkusan, mapanunod mo kumani. Ay, siguro, madanagan ni bakit ko, madanagan ti anak ko. I-update ko man ida, tawagak man ida, weno, i-chat mo ko malaeng, nga kastoy, kasjay, o okay yaklaeng, kasi tumubra, kasi kumaalakay. Siyempre, sa balilatrik nakmat, agin na dayuta, adayo ka ditoy. Kadyak amo na, mapaspasamak ka. Iso nga saan nga natalgad tiriknak, iso nga dakilabanag, no tumawag ka, ipakaamom no anyat mapaspasamak ka, no anyat araramidem, no kumusta ka, tapno ambok met, tapno update, dakulak met ka. Ay, ano pala anyat serving or ta cellphone mo? Wala wan. Wen, ko naman idin. Ang natangkin na lagat ulom, di mo mataramidan. Wala wan, ay na. Agungot-ungot ka manen. Busy ang papaubra, papabuhusak na eh. Baka ginggala kami teng nga trabi eh. Kahit nakakasarita ti anak ta. Oh, di mo man makasaritan. Tawawag ak tulatan ng tubigatin. Kaya talaga nga busy kami ita. Mala, sige. Basta, kahit ko lang updated i-chat mo lang kanyak. Sagbay ka nga, agubra, weno no adagundaway mo, saan mo't nga iti agnanayon, kat agubra ka lata. Mabalin ka mo't, mabalimot irapin ti agchat ko ma. Wen ko na lang arudan. Aran, kanday, daw brak. Mabayag ka di pa'y kamalpas dito project da Albert, anak ka. Jak amo tatang. Ha? Ay, apay nga di mo amma. Saan na ka di ngay bagbagaking ka? Nuka anon ro nga malpas ti proyekto na. Ay na, jak amo kada tamanugang yo. Dani, no jak pa tumawagan ka din. Di na pa ibagan no kumusta isuna na papaspasamakin ko na. Titan tulakid din no kaanong malpas ti project da. Ay na, mabwisit ka talaga kin ko na. Anya. Apay, saan kayo kadingag sarsarita may papan kaday tangabanag? Kat salud-sudem ngamin kinkwana Ay na, mauma akong tatang. Iso na kumamot at itumawag agkusa. Ibaga na matatap na updated kas kumakadata. Ibaga na bakit? Malpas minton yung may abulan, dati project mi, agawid akto ditan. Kat sumarunod to nga project mi, kat dito, di jay, kasjay. Awan matapulos tatang. Iso nga kagurak, iso nga kanayon nga pa, iso pagririan mi. Tauri ni Kiara. Kaya't naman nga, makadinda ko mamot ti amana. Ang kastamot, uri ma-updatean la ko ma, awan na pulos. No kumustaan naman di papa na, awan may sungbat ko. Nandiyak mo. Ay, saan nga nasayaan no kasta kayo nga gasawa na kaw? Urnusin nyo dayta. Amangan no, kumaro dayta kat sa bali ti pagtungpalan na. Ay na. Iso nakid di atatang. Awan mo ti basol ko. Dati ka lang kayat ko lang mat. Updated ti mapasmasamak kin kwa na. Tapno ma-update nas ka nga tawagan nak. No adagundaway na i-chat nak. Ibagana no kumusta isunan no anyat araramidin na. No anyat marikrik na kasi kuma. Kasta ka tirigat ti agin na dayaw. Alakat adusan nyo takasta nga rod ti trabaho ti asawa manakaw. Gagangay dayta nga mabayag nga sa nagawid. Nga buta adayo nga rod ti proyekto da. Tikit pagyamanam, napintas ti sapul ti asawam. Awan serbi na nga napintas ti sapul na tatang. Ta madadaal mo ti langin mi. Gabo ka deta kinasulit na laang kinasadot nan nga mga update kanyak. Mga update iti pamilyana no kumusta mo ti sunan. Ay, nakarigrik na makawawat, nakatangtangkin ti ulo na. Nagsimple abanag din na maarami dun. Nagsimple laeng dita kidkid dawek, nga update daklaeng kinkwana, tapno natalgad tiriknak dito, nga urin agin na dayo kami, ket okay okay kami. Ala, saan nakngurd nga ungta na anak ka? Siyak sabot din yung ungtam. Saan ko ba't akanunungan ti asawam? Ibagbagak laeng may. Saan kayo ungtan tatang?
Ita mo ka katungong tanda. Nanging matumutin ti buses mo. Pasensya kayong tatang. Ma-stressak lang amin. Halos inaldawa ka ma-stress. Tani, into no palaing Sabado ti malam no rabi ti sangpet ni Albert. Sige. Ala ka, hanyo nga baybayan nga kumaro day taririyaw. Pagsaritaan nyo nga nasayaat kini Albert. Anyati ko na ni tatang mo nga nagririyan nyo manan kini Albert anak ka. Ay na ni tatang. Ibaga naman king kan. Gagangay laing anga maibagana no anya tinagsaritaan niya. Apay. Madinsamot deta kanayon muno masansan nga panagriri yung agasawa gapu ka deta tunggal adayo ti project na ket masansan deta panagriri yaw. Saan kumamot ka kasat mapasamak na nang no ammo kumamot deta manugang yo tay mga update kanyak. Nagsimple laeng tawagan nak no dagundaway na ibagana no anyat mapaspasamak kin kwa na tapno na talged tiriknak tapno natal na ti panunot ko aglalo ket adayumot nga rod isuna jakmat makit-kita akisikan ati tumawag anak ko no di mo mauray ti awag na amangan met no addo ti pakakumikuman na iti proyekto na ay nananang no awagak saan mo na sumungbat kayat nasawa na ket saan na masango siguro ati ag cellphone. Tikid di bagayo nanang, masulit unay nga mangchat when tumawag kanyak. Baka kat mo sa balit Brian na, di na siguro kayat nga maamuak no anyat mapaspasamak ken kuana. Di na siguro kayat nga updated ak. Siguro kat ada sa baling araramidin na jay. Data ti pagrugyan na anak ko no agpanpanunot ka iti maday nga awan mo't iti pamaniknik mo. Kasasaya atan na agsarita kayo. Pagsaritaan nyo nga nasayaan data, sagbay nga kumaraw. Ay nananang. Namin ado kami nga nagsarita namin ado ko nga binagbagaan ni Albert. Ang imawan pulos pagdalanan ti sa ukin kwa na. Aging ga ita, awan na pulos ti dingdinggin na ti bagbaga. Hanak pulos tawagan. Di na pulos, iure na palang asyak ti umawag. Kaya sikan ati umawag nga main. Saan mo norurayan ti awag na anak ko? Ay nasaan na madimot ananang. Siya, kahit ko agad iso na mo ti agkusa, panunutin naman nga madanagan kami nga pamilya na. Nga adda ti aginana, nga aguruuray kinkwana. Nga adda aginana, nga aguruuray ti update na. Oh, ala ka. Narigat kay mo't nga maisuro nga dwa. Ala ka, sapay kumaatas saan nga dahita ti pakadadailan ti pamilyayaw. Iso nga, pagsaritaan niyo anak ko into no sumangpait ni Albert. Mama, apigayam nga santa nga inuray ni Papa nga makipa nga mga mangan. Saan ka di nga gawid ita gaputa Sabado ita? Saan nga urayan ni Papa anak ko? Mangan talatan. Ay na mabisinan talaeng ngayon uray tapay. Di naman nga rod i-update kadata no sa dinot ayanan. Tapno kumamat amuta ti oras nga isasangpet na. Kasano nga ron, no, tingkat rabintot sangpet nan. Dinalisayan tanton. Oh, kat mabisbisinak launa yun, o ribat sika, mabisin kan. Sige nga ron, mama. Api ngamin nga di mo awagan ni Papa, mama, tapno amom no sa dinon ti ayan na. Tapno amom no, ano niyan to nga oras nga sumangpet dito balay. Ay na, anak ko. No talaga nga, da panunot ta amam, iso na ko man ti umawag. Isun ti mangibagan, nga kastoy kasjay ko nga dati urayan nga siya ti umawag. At damot na akim ni Papam. Amo na matin di araramidin na. Angim jak amo. No aping nga kasulit na launay ti tumawag. Nga i-update na kumamad laang No kasano matin ti yan na. No sa dinot ayan na. No anyan to oras nga sumangpet dito balay. Ang langarod mama. Mangan talat nga rodin. Ngayon sa anak to pa nga maturog. Aging ka nga jak pa mapasangpet ni Papa. Mailiwak namin unayin kay ni Papa, mama. Sige no mala daw una yun maturog kan to latan orita day off ni Papam no bigat anak ko aguma kan to into no bigat latan to no bigat kunam mama ngem no Domingo kat
Anos bukbukudan matnok ko ni Papa? Ha? Anya ti kahit masawan? Kat agmalmalim nga agpupupok kayo di silidyo kini Papa. Basta Domingo, mapanak kini Lolo kin Lola. Kat da kayo latan kini Papa ti agkadkadwa ti silidyo, Mama. Ay, kwa. So nga oray ni Papa, Mama. Sigurado nga jak masublat ni Papa no Domingo. Ad nga da kayo ti agkadkadwa kini Mama. Gagangay anak ko, atada kam ti agasawa. Kat mailiwan kam lang no ko iti tunggal may sa ni papam. Iso nga agpupupok kayo iti silidyo, Mama. Kat agar-aramid kayo ti ading ko. Ay, anya? Nakasursurom data anak ko. Amok deta, Mama. Kasta di bagbaga digiti kay ayam kuno kwa. No ka nagpupok ti Papa ken Mama dakit agaramid da kano ti baby. Ay na. Mapinagmalmalim king agar-aramid ti baby, Mama. Naskin ka di agmalmalim. Ay na, tilata nga panunutin. Maturog kami no kwa agmalmalim. Kanamumot nga na banbanog ni papam. Iso nga abrutin na lahin tigiti puyat ken bannog na. Iso nga agmalmalim nga maturog. Apingorot nga si ka, Mama. Kanapi, ibagang agmalmalim kay nga maturog. Ngam saan mangmangag kay badno ko, Mama, nga agriryaw. Anya? Agpukpuk ka pay. Ay na, Kiara, mangan kakit din. Adula uling amom. Akam-amom di kita. Sige nga, Mama. Ibuse kon ti mangan. Tainakon orayan ni Papa J paraangan. Sige. Nasaysayhat pa'y anak ko. Tatitila. Kaya sa detak tila dang ibagbagan. Adakon bakit? Adakon ko na. Arakupin ka man. May iliwag launay king ka. Api nga inuwadag mo ti imak. Bakit? I'm home. Agkak man ti mamimiss ko launay nga asawat. Api nga agkid ka. Api nga di mo kahit nga agkang ka. Saludsud ka pa ha? Agpapauyo ka di manin bakit? Kasano nga jak agpauyo? Ha, Albert? Jak malaan mo no anyat oras na isasangpit mo. Tadi ka madla tumawag kanyak. Ay na, agmanmaneho ang nga road. Hanggang mo't may rapin tumawag. Kat, agsar din ka. Tumawag ka, ori mamin bigla, ngay bagam kanyak, no, sa dinot ayan mo, no, anyang oras ka sumangpet. Aping agsarde nga, kidinto nga gal alistuwa nga makasangpet, na mailiwak na kada kayo. Mailiwak kada kayo nga ginak. Baka mo't no, ada din agasam, teta ka manen. Agpanunot ka man ti sabalin, bakit? Nabanbanugak lang aruden iti trabaho. Kasta pilaan mo ti pasabat mo kanyak. Kasano man kami, nagtangkin ti ulom, di ka makauawat. Kanayon ko ibagaking ka, Albert. No di mo masango, alagat uri, apagbiit lang, ang ichatnak lang. Nga kastoy, busy kastoy, madamati kastoy nga ubrami, no nangan ka, no anya, amok na rot, ibagang pa kahit kumad nga maamuan kumusta triknam, no baka no agsakit kagayam, na di mo ibagbaga kanyak. Albert, asawa na. Karbengak ba't nga maamuan? No, anya ti mapaspasamak king ka. Iso nga, i-update na ko na king ka. Kasapulan nga updated akmat ti mapaspasamak king ka. Lalo kat adayo ka. Uwing ko nakmat. Apo, kabisi mo nga di tatrabaho. Apo, ni matan, magbit laing man, di ka lang mairapin matan. Di ka luksaw ka launay king ka, kasla sa anak nga napatig king ka. Api manan. Kuwan, di mo panunutin ti mariknak. Kaya api ngamin ngagpanunot kat madi. Amo man nga daklat trabaho.
paspas na ko ti trabaho tapno no, ti kasta kat may paayang kayo iti. Napinta sa biyag iti anak ta. Hindi, taka man, tatanat sa nga kanayon nga. Nakasimple laing mo ti bagbagat. Pakaamuhan na ka, tap na updated tap na amok ti mapaspasamakin ka. Awan mo, ni Hani, awan, ore mo pala nga siya tumawag. Ang imdi ta mamili mga panagtawag ko keng ka, nagasatin no masong batang maminsan. Iso nga, maawatan na kumamot. Ito na nga ro din. Ay na, amumla ko man no kasarot banbanog ko. Ore no, kontraktor ang siyempre, kapilitan, nagtrabaho ak mo, tap na lalis tumalpas. Kaya sayang mo, di oras. Sayang mo, nagtatakdirak laang, nagbabaon laang. Iso nga, maawatan ko mabagay. Napanugak. Saan ko nga kasapulan, ti panangungit mo kanya. Ti kasapulak, dati pananglailom kanya. Ay na. Bakit? Diyos, bakit? Umiga na. Data anak ta. May iliw lang unay kingkan. Napanak kinkwanan. Napang ko inatag na naturog. Talaga? Wen. Ngamin ka talaga nga, damdamagan na ka, mamiss na ka ka, no? Wen. Nalangaron. Maturugtan. Oh, maturugtan. Katuan, nabanog ka ako na. Sa anak ba't nga nabanog Adamot pala nabatbati a pigsak, bakit? Ay na. Gundawayan tanto agmalmalam into no bigat. Day off mo. Good. Apay. Di mo ka di kayat nga. Sakbay ta nga maturog. Agpapasta. Kayat ko. Umitlagayan. Nakutupay lang nga artem. Uwi nang magpapauyoak, di ba? Di ba? Naskin adusahin ka mo, Gaputa di nak-update, i-update. Gaputa ng tangkin ti ulom. Gaputa, di ka makawawat. Oh. Api nga naskin nga dusain nak. Abusta na banbanugak lang aro din. Nagsakit piti bagbagay. Di nakla pagustuhanin. Unay kamutin bakit? Oh. Sige. Oh. Damo kita no dusain na katalagan. Amumat kami iliwak namin king ka. Iso nga ori nung kasano ti pungtot ko king ka. Amumat nga saan ka nga mapagkidkidan lakay. Nang runakit ni. Nariktak man ng tibara ti bagim. Nabara nga talaga, bakit? Permi nga bumarbara nang runa ita. Itatag din natamanan. Kalpasan ti manong nga aldaw nga dita nakita. I miss you so much, bakit? I miss you more, lakay. Lakay. Tiamok man na nabanbanog ka. Apeng nga kasla di ka mangangsan nga bumatok-batok. Kaya siyempre, sa anak man lang nabanugak man nga karpintero, no, nabanugak iti construction, sa anak man nabanug, akas marino. Sumalakas taon ay tilaing mga sumisid. Lakay. O kaya't mo ka di pa? Astunan. Manayin. Rumabaw kan. Mamiss ko launa yung lakay. Okay, bakit? Mamiss ka mat. Hi. Inom nga aldaw nga dita nagkita. Ha? Baka kahit mo nga agkan nga muna. Wen alakay. Amon to saan ko lang agkan? Isakmul ko pa. Sige, bakit? Opo. Pwede na. Nailiwan ka launay, bakit? Sige, agrenak ka, bakit? Okay, lakay. Rumabaw kan. Sige, bakit?
Apa na yan. No kumala si digla ti pagtrabahwak. Kat rinabiiyak nga agawid wino inaldaw. Inaldaw ko mga kastoy. Ang imadawit pagsayatan no adayo ka. Tano medyo mabayag nga ditag kita. Naganganas no kwa. Sa bagay, ustot ako ng bakit. Lakay. Bakit? Oo. I love you so much. Bakit? I love you so much to Lakay. Uri no natanggan ti ulong. Lalab ka lata. Uri no. Di ka makawaawat. Saan ka nga matiis? Sana bali bakit? Manibo dita. I-update ka to kanayonan. Kung naman ang alakay, di mo mat maaramid, di mo mat aramidin. Saman bakit? Saman aramidin. Saka man lang agkari-kari mo, madamata. Saman bakit? Talaga kadikayat mo nga agbalbaliw akon? Katuan Sige, manibo dita. Kanayon kanton nga updatean bakit? Kumusta kay nga rudan kini Albert anak ko? Nagsubli man na di trabaho na. Untang, nasapa nga rimor itay bigat. Nasipngat pala itay rimor. Nasa ludsod ko Tay dilaeng kit agpupungtot ka king kuana. Kaamak ko kit agapa kayo iti panagawid na. No agapa kayo anak ko, siguraduin nyo nga sana maimatangan no mangeg ni Kiara nga anak yaw. Saan kami mat nga nagapa tatang? Saya ata nukasta. Damag ko nga ron kaya kung nanti apo kaw. Agmalmalim ka no nga nagpupupok kayo idikalman. Kat siyempre tatang mawatan nyo mat. Mailiw mo ti asawa. Iliwan nak mat kalpasan iti mano nga makalawas nga saan kami nga nagkita. Ay maawatan kayo mo't anak kaw. Ti anak yaw. Panunutin nyo mo't ikan nyo mo't ti oras. Nangrunan ti amana. Kaya sabon laang ang agpupupok kayo kada Domingo. Ay ni tatang saan mo't nga kanayon siyempre rumor kami mo't. Nagkalang lang kami mo't ganangan ti aldaw ken ti pangmalam. Tila bagbaga data apo ko yo. Nakadadon ti masursuro na kadagita kay ayam na tatang. Uwang nga raw. Nagkalisto ti panawan. Nalaing mo't ti apo ka. Nakadot ti ambo na nga ibaga. Ibaga na pa nga ilako ka no ti bukil-bukil gaw. Anya? Imbaga ni Kiara kada kideta? Wine, taada ka no nabasa na nga. Diya ba no nakabasaan na. Nga nangina ka no gayam ti ukul-ukul no ilako da di Amerika. Kaya nakita na nga may nga kud-kud-kudak. Kaya nagluko nga ron masidig kanyak. Kunana nga, lulaw. Apay kud-kud-kudin nyo deta nangina dayta kunana. Anya? Nagluko. Kakatawa aklatan nakamamuan na nga dayta kunkunak. Sa bali nga talaga ti ubing itan. Kaduti kaduti mapitpidot na nga tilaad na nga. Uwing nga rutang. Siguro, dati pa nagususar nat cellphone ta. Pasaray buludin natin cellphone ko. Kastaya. Kumusta nga raw? Di okay kayo, iti asawam. Untang, ay na, masurunak manen. Taapay ba? Kat ko na nga saan ka nga nagapa. Unang ni alas 9 ti bigat. Di nakapay in-updatean. Di nakapay tinawagan nung kumusta isunan nung nakasangpot madladya trabaho na nga nasayaat, no safe. Nga awan din napaspasamak nga madikin ko hana. Ay, unay kabutanak ka. Ay, kaysa na siguro ang nasangon tanag diretso nga nagtrabaho. Kadori pa atata nga mo na kabilbi.
Imbiling ko la itay sagbay nga rimwar. Nga kunak, no makasangpit kay Jay Papanam, agtawag ka, when agchat ka, i-update nak, no nakadanon kan, kunak, awan mat, palos. Iso nga masurunak. Iso nga, tawtawagak man, hindi man sumungbatan. Ay kay busy nga tan ay ti trabaho na. Sada nga tan nga game ti cellphone na. Tawagam into no pangal daw. Tabaring no masungbatan na ka. Ay unay ka matananak ka. Updated. Nun maminsang kat panunutek si kamot ti bidot ka dayta. Anya? Una. Kanayon laing ka din nga updated ka. Katuwin at tatang, tapos sana ka madanagan. Wala makaamu ka. Ung tanak ba na yun? Ay saan ka ung tatang? Ay kaapay ka nga itong mantibusis ba? Panawag ka malaagay. Kaapay, ba't nga inungtam di tatang mo, anak ka? Nagipulong man ni tatang kingkan. Saan ko nga inungtan tanang? Kuna na nga, ngimato kan tibuses mo, inungtam ka na, oh. Ay na, masurunak ata day takas lakan kanunungan namot ni Albert. Bagak mat kinkuha na nga, ururahayag laing mat, nga update anak ti asawa, katawagak din mat sumungbat. Gabot ay baga na nga, busy di anak, panagrik na kagat kan kanunungan na, ti manugang na, imbes nga siya nga anak na, ti kanunungan na. Apay, ti amok man no saan kayo nga agap-apa nga agasawa. Ti amok man no okay kayo, iti panagawid na, di kalman. Wan ananang, ang imbiling ko sakbay nga rin mo iti bigat, nga updatean nak, tawagan nak, i-chat nak, no nakadanong kang kunak, awamat apulos. Ay nananang. Siyempre, bilang asawa, karbingakmat nga maamuan, no kumusta isunan saan ka di? Gaputa ada yung ti asawa. Wan ada amok day ta anak ko, maawatak tirik na. Ang urayim kadilatan nga awagan na ka. Wano, tawagam tumanon ain to no saan nga agtab-trabaho. Tapno makasaritam nga nasayaat. Saan nga dete agung ungot ka ang kanayon. Madiday ta anak ko. Alis to ka abumakay. Tawagak laing nga no alas 12 nanang. Awan to mat siguro ti rasunan nga sana nga sungbatan ti awag ko. Awan to trabaho na. Lunch break da. Nasaysayaat pa anak ko. Urayam laangan, ngam dati agung ungot ka nga pagpupungtutam amin na banag. Pagpupungtutam pa'y ni tatang mo. Ay na, saan ko pagpupungtutan ni tatang? Ibagayon to nanang hangkong ungtan ni nanang, ay ni tatang. Makaungatak lang mga sunat yung ungtak. Hello? Oh, imbag mahanta pinidot mo di cellphone mo, ket sinong batam ti awag ko kalpasan iti agmalmalem nga panagtawtawag ko king ka. Oh, apay, anya ka dito saan mo maawatan ti naglawag mat nga bilin ko king ka, nga sumangpet ka iti trabaho, i-update na kunak. Ay, pasensya ka na. Siyempre ka nalisto na medyo naladawa kasi bangpet. Saan ko nga na... Tandilada nga rason mo. Tigit di baga magit talagang natangkin ti ulom. Masulit ka laang mo na da sa bali nga raramidim dita. Isong mangrugrugi pa yung nagpanunutag nga da babaim. Ha? Anya? Pitilad na nga panunutin. Bakit? Awan ti babae. Talaga nga busy akla ti trabaho. Katapi nga, di mo lang mairapin mo ito, napagbit laang, tawagan nak, i-chat nak, baka na da babae nga mindita. Awan babae kunakbot bakit? Uni ka mo ta. Among, maduktalak lang da babae. Isina ka adagos, panawan da ka. Sa anak agpangadwa, talaga nga panawan da ka. Awan ti babae. Katabi ka rod. Dada lang ba, anak, di mo lang panpanunutin ti barik nakon. Albert, aging nadayuta, gagangay lain nga madanagan nga natalgad tirik na, aging ka nga jack updated, ti mapaspasamak ka. Di ka ba't ag-post na Facebook, di ka ba't ag my day, wano anyaman, tam na amok ti mapaspasamak, amok ti raramidem. Ano bagam lang kumanga, nanganak kon kastoy, o nabanugak, aging inanaag, o bakit, rumwarak, kastoy, awan mo na pulos, kas na panagrik na sa anak ka na patigkig ka. Eso nga nasaysayaan siguro. Agpanupanunot ka. No talaga hindi mo kaya nga mapukaw kami nga aginam. Baliwam na tangagalad mo.
Ay, bagbagaking ka. Saan ko nga maanusan, di kastoy, no? Saan ko nga maanusan? Talaga nga panawan da ka, Albert. Ay, awunay ka mo tin bagat, tilay bagbagam. Awan mo ti madingar aramidak. Ano nga auhan? Talaga natangkin ti ulo maya. Ipapilit mo na tangawan ti madingararamidan. Amom lang arod nga masaksak tanakon kasla awan ti panangipatig mo kanyak. Updatean nak lang ko lang. Updatean nak na updated nak. Di mo ka di mawatan day jay. Alaman, wan. Basta saan ka agpanunod ti kasta? Saan ka agpanunod ka panawandak? Awunay ka mo tin, bakit? Na sige, ikarik, manipo dita. Kanayon kan nga i-update, ti mapaspasama kanyak. Kanayon ka ba't nga agkarin nga kasa nga aramiden nga mumot aramiden? Naumakon. Naumakan kan. Saan ka maumuma, bakit? Sana bale, bumawi aking ka. Basta saan ka maumuma? Babay. Awan nam na maikin kan. Mama. Aping hindi ka mangmangan, mama. Ah? Aping itipil lang cellphone ka, mama. Adatay ti lamisaan. Sige ka. Ibusik dati si Daen. Ala, sige, ibusik lang ako. Iti ka pala nga cellphone, mama nga nakaisim. Kuha nga min. Kachat ko ni Papa. Umis-isim ka? Gaputa. Nakaiisim dati i-chat ni Papa king ka? Makaisim maragsakan gaputa. Sa wakas, ni Papam, amuna mo ti mga update kadata, kanyak. Noon yan papaspasamak yun ko na. Itay makaringak tayo bigat. Adan message na, nga nakaring isunan. No kasta, Mama, nagbalbaliw ni Papa? Panagriknak anak ko. Nagbalbaliw ngamin, nagkarikan niya kinikalman, idirabi nga, saan nandun nga, pagsakitin tinakam ko, i-update na tantuwa ka na yun kung sa isuna di trabaho na. Tapos saan nga madanagan? Kasla itay, imbaga na nga nagkape, imbaga na nga nangrugitan nga nagtrabaho, kat ita, ay, unay mo tan. Apay mama, bigla ka mo tan nga, nagmisuot mama. Unay mo dati nga mamon, masangwanan ti panangan ko. Apay mama, ibaga na nga, napantimbak sana kit pinicture di takina. Ay, apay mama, jak malam mo. Ibaga na pa nga, ni, kat apay ka naskan nga ibaga na deta nga kulay brown di takina. Ano naglaglag mo dito yan? Tapno updated ak kanuna niya't kulay ti takina, iso nga pinicture na. Naawan di ganas ko amanganan. Diyos ko, ayan. Hello. Oh, kataw-tawag mo lang itay. Tumawag ak lang na i-update ka, bakit? Madamati, kuwame. Di anya. Madamati ina nami. Uwan, nalakit na saya at atagina na kayo tas ang kaya ka na yung mabanbanog. Well, nga may nakagati ko ton dati saka kita nagtakdera kasi Kaaping nas ka nga ibagang pailangan nga nakagati ko ton tas hakam. Kaaping amin nga di ka nakasapatos. ay nikat ko itay ata tam na mabang aran. Kahit iti ko nakapadigak ba't iti ada ko ton na. So na ko ton nakagati ko ton. Kudek itang agdama. Ay nauna yun ay ha. Malawan sige. Ang data panagtakim mo nga update kanya. Apoy nagdugyot ka mo tan. Mapa mo pipicturan. Kitap na makita updated ka na niyat kulay titakik. Saan nga rin nas ka nga i-picture mo isesend mo di dyan. Hanggang di dyan tikat ko nga i-update mo kanya. I-update mo kanya. Noon niya ti kumusta ka kasi dyan tiriknam. Di ba rik nagtata malaminak. Anya? Malaminak itanta na adak dito aircon. Aircon dati. Kudkod ko. Tikoton mo. Kunam.
Iso nga rod, diti nga rod, aircon tiyang ko itan, diti tinang kudkudak, diti nabuno iti nga kinagat ti koton. Ay, mabalik ka din nga damdama ka tumawag. Inak magitsenda? Ha? Sige, sige. Tawagan ka tumanan, day update ko keng ka. Kwa, malabak, baka mo ka, bahala ka. Basta sa nga diti tiltila, dati update mo kanyak. Di kita lang importante Wow, sige, sige. Ay, unay mo tayo. Anya kunam ti kasurun mo iti asawa manakaw. Tata ka na yun nga tilada nga update na kanyak atatang. Anya. Isang ka di nga daytat kasurun mo idi kat diti saan nga panang-update king ka ti mapaspasamak king kuana. Wala nga sobra mo tatang. Kas lamang sursurun laing mo ti asawak. Apay. Katil-tila adamot nga update na kanyak. Ultimo pa nagutot na. Ultimo pa panagtigab na, panagikat na, diki na, kada, tintilad na. Kas lamang sursuron. Anya. Abay, anya ka di nga update ti kayat mo, ya. Anya ka di ti kayat mo nga i-update na king ka. Dati marikrik na atatang. No nabanog, no masakit, no maragsakan, no adadati importante nga napasamakin kwa na. Kan i-update na mo, kumusta, no nanganan. Ay, kalawlaw agam mga minati asawam. Baka tinagawatan na kat i-update na aming king ka nga mapaspasamak king kwa na. Amin nga panagtaki na tatang, picture na pa iti taki na. Ibaga na pa yun, anyat kulay na. Kaya ibaga na pa yun, naadaangot utot na, awan. Ibaga na pa yun, kasanat kinabayag na nagisbo-iso na, misbo. Sobra mo daytan. Isang harap ko na tatang. Nalabas mo dlaon na yun, data update na kanyak. Nga awan mo tikas iskan na, nahan mo ka na skin, nga update na kanyakon. I-update na pa yung kanyak ngamin, pa nakakagat na koton. Unay mo tayo. Baka sa baling ako taon. Ay na tatang. Jak maawatan di asawak. Jak mo, piloso po nga, natangkin ulo na nga. Jak mo mang sursuron lang. Kaya ko pa, edita na ulimik ti biyag ko. Kaya ko pa, di saan nakap-updatean. Taawan ti pagpupungtutak nga, awan ti unay panunutik nga pagpupungtutak. Masuro naglaunay. Ay, naanak ka. Alis to ka, abuma ka. No karayo ka nga agpupungtaw. Sungar ka, jak amon tatang. Ibagak king kwa na nga, isarding na mga update kanyak. Baka mo isarding na totally, awan mo ti pulos i-update na kanyak kon. Ti kayat ko, agad di importante la abahanag. Saan nga di panagutot, panagtaki, panagtigab, Diyos ko, masurunak na talaga, may stressa. Di gamin tatang. Nakamat ba titikas jay? Oo, api nga ung tandak. Si ung tandak mo't manay, Saan ka ng ungtan tatang? masurunak lang, api nga kasurunak nga raw. Awan ba't aramid ka, panawag ka malaagay, tay pulong ka kininanang mo. Tang, ang anda kayo di pagbubungto, tang. Diyos ko, ayan. Nagrigat lang awatin dito. Nakadado nga paka-stressak, may raman pwede. Unay mo dito yung atatang. Ay. Oh, tumawag manan. Kanya ka tamang tibaganan. Hello, Lakay. Hello. Oh, anya man tibagamon. Anya? Oh, una ka mo tin Lakay. Naguyik ka lang? I-update mo ba yung kanya? Ada sakit mo? Aguyik ka? Ay, unay mo tin Lakay. Naltutan ka lang sa kanaguyik. Itawag mo ba yung kanya? Unay ka mo tin. Ibabaan ka malangin. Bye! Ada akong bagat. Bakit tarupam? Oh, apay mga agpapakuyukan. Anya tinaramid ko. Di mo ibaga nga. Hangko tinong palikariking ka nga, updatean ka. Hangkang agpilpiloso po. Agpupudot ti ulokin ka. Masursuro na king ka, Albert. Uni ka mo tin bagat.
Sangsangpit ko laang, pasabtanak man ti unget. Di ka di mailiw kanyak, sanak nga rakupot. Di ka di mailiw iti nairot nga arakop ko. Tinabara nga agik ko. Mailiwak lang uniking ka bakit? Di ka di mailiw kanyak. Nagsurod ka nga talaga. Albert. Ni kamutin bakit? Napankan kin Kiara? Napanakon. Inatag kon. Nakaturugan. Maturog ta ka din. Ha? Di ka di nailiw ka niya. Di mo ka di masuro na karutin ka. Agpapauyo ak. Di ba? Makapungtutakin ka. Gabuta, nakapilpiloso po ka. Iba kang updatean nak. Ngam saan nga digiti awan ti kasiskan na di update mo kanya? Ha? Amo ka mang sursuron ka lang, Albert. Amo mga sursuron nak. Unay ka mo tin bakit? Inaramid ko lang mo di kayat mo nga aramid. Kaya't mo nga updatean ka. Updatean ka, kaguram mo. Ay na, Diyos ko, nagtangkang nga talaga ti ulo. Hindi mo, masurunan keng ka. Saan ka na masurunan? Magkatiman. Di mo ka di kailiw ti agik ko? Saan ka nga kung ungat? Nakasusuron ka nga talaga. Wala, agasak deta suron mo. Agasak deta pungtot mo. Oh my God, magad. Nakapilpiloso po ka. Ala, oh my God. Di mo ka di nga kailiw. Di napaot nga panagbatok-batok ko. Saman. Lagayan. Kinagpaiswan na. Nag-ahitak-itay. Ha? Talagayin sa ganaama. Alakay. May iliwag mo't king ka. Uri na kasunod pungtot ko. Saan ka mo't nga matiis? Iso nga. Opo. Talagang mailiw ka bagad. Masurunak iti asawa kasin yung ngem no sumangpeten ket mariknakon ti bara ti bagina. Agari ti iliw ko kenkwana. Kasla akla mawaw nga ubing kadagiti agek ken arakop ti asawa kasin yung. Nga ure no kasanot panang sursuron na kanyak no kasanot panang uri no kasano ti panang pilpilosopo na kanyak iti makalawas no sumangpeten ket kasla mapukaw amin kasinyo. Ket iti kaaldawan ti Domingo nga day off na. Gundawayan mi ti amin nga kanito. Tapno no ti kasta ket makapaglin na ilo kami. Suliten mi ti aldaw tapno no ti kasta. Epan mi ti iliw mi iti makalawas. Ket ditan nga namsekton kadagiti asog ken ring mi ti siled mi kasinyong. Ngem numadanunan manen ti Lunes ket mapan manen nagtrabaho ti asawak. Ay naagkakanan to manen ti aramiden ti asawak tapno no diaka mo. No ibagak nga hanak updatean ko na. Hanak talaga updatean. Awan na pulos ti maure ko nga tawag yun no chat na. Siyak to lata tumununa. No ibagang updatean nak. Tila adda nga update na. Ibaga na pa no namin ano nga nagbuyat iti danom iti panagdigos na. Kita man nasaya at kaditikas ta. Nalimpyo ka di pa nagpanpanunod ti tao no kasta nga update am ti asawam ibagam nga namin 36 nga nagbuyat ka iti ti danom iti panagdigos mo. Diaka mo no anyat arami di kiti asawa. Ngem saan kumot nga matiis ti asawa kung sumangpet di ti balay min ket mailiwak mo tlat nga mailiw kung kuana. Normal ka diti kastoy kasin yung
Gagangay la ka di, when ada ka di tikas kanya, ka makamadpadas, tikas toy nga, masursuron na kiti asawa, gaputa, kasla iranranta naman. Kasla kay ayo na nga masursuron na, kay ayo na nga pagpupungtutin na. Kay ayo na nga tang agpupungtutak, kat kalpasan na, into no sumangpot, kat kaslang kay ayo na nga tay ayaywan na. Iso nga tati kayat na, nga tay masursuro na kenkwana tapno na di kasta kat nasaysayaat to dati panagpapas mi ti ragsak kalpasan ti panangay ayo na kanya. Kasta ka di, dakay nga lalaki. Kayat yung batikas dyan, nga sursuro ninyo't asawa yo. Sayon to ay aywan. Mas ka di nga magagaran kayo no kasyay. Balakadan nakman kasin pangaasiyo tapno malawlawagan ti panunod ko no normal ba dati nga sitwasyon mi ti asawak no gagangilain ka diti kastoy naragsak ka diti kastoy mapaspasamak ka di kada kayo ti kastoy kada kayo nga agasawa dahil nga ro di ba kabuklan di ba kasarita kasin nagtakli lang karo ti programam ta kahit kumanti pa balakadan kada kayo. Tapno malawlawagan ti panunod ko ken malag-anan ti riknak. Nga malag-anan ti riknak kada iti nga agda mga sitwasyon mi iti asawa. Baka nagtultuloy kat pakadadaelan ti relasyon mi kunak. Okay mo no agkita kami ti Domingo no Sabado ti Rabi kat mayat mo alis to akmod nga maayo. Sabi ko magat na kay Badit Adal liwliwaken pagsarimingan ti biag dati nga pakasaritaak kadagiti padak nga dim ken nagbuya. More power to your program, Kasin, and God bless everyone. Tuyag problema apagayam mo, Winnie.